kadang. Peuduek inan. Jih kupi-kupi dilèe. Lagèe nyoe ya Adam. Jadi kon tanyoe kon keuneuk kanu riyah. Pasal jih nyang laju hana sép dah. Nyan padub pieng hana sép. Gohlom deungon lom ulu. Ka abéh péng kaméng. Meunyoe masalah nyan, hana peue pikiran. Nyan bacut lôn piké dah. Jinoe, tugaih droeneuh, neutamong ngon toh bajèe, mangat paga tajak neubicé bak syedara tanyoe untuk meuduek seupôt teungoh. Aku lah lôn jak meukeumah dilèe. Nyang pat roti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana jak malam? Oh, jak kamoe dilèe. Bang, Pak Pong. Oh, di dalam, Bang, tengok jom. Okey, Pong ya. Duek dilèe malam, boh. Oh, jeuet po. Wai lé po yak boh i. Hana peue dah po, kamoe meukarat. Oh, keulah po yak wai bang ka lé, boh. Oh, jeuet po. Oh, beukah, Man. Oh, bang, lôn nyoe pat. Oh. Peue na haba Rasman? Lagèe nyoe po, bang. Kamoe jak keunoe, kamoe jak peugah. Seupôt singoh nyoe neulangkah, nyoe jak u rumoh. Meuduek keudeh untuk meutunat si Adam. Oh, ka rayeuk lah, bang, Adam, ah? Ya, ka rayeuk. Nyoe meunan kamoe lakèe izin lé po. Oh, lah. Jak u rumoh Bang Haji lom lé, oh. Oh. Ya, ya, bang. Assalamualaikum. Bang ka, palai macam ni. Bang, oh bang, dia kat mana ya? Sama sini, duduk, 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 duduk. Oh, Pak, sini duduk. Duduk, duduk, duduk. An, makcik. Seupôt singoh kan, neujak rumoh nyoe neulangkah. Oh, iya. Nè acara rapat meuduek keudeh untuk tameutunat si Adam. Eh, ka rayeuk si Adam? Ke, ka kelas 5 SD ke. Oh, bagah dah urang sunat, ha? Nè rezeki ya. Ka rayeuk. Ka rayeuk rukanya. Oh, kon lé. Abang nyang meunan kamoe neulangkah izin jak woe lé, bang. Oh, iya. Oh, jak mojo agam nyoe kan? Jak woe lé, makcik, eh? Jak lé, bang. Nyan peue dagang nyoe malèe. Nyan bèk keumiet jak bèe raya-raya hana. Hana peue jak bèe raya-raya meundi. Nah, peue meututoe meunan lé. Hanjeuet meunan boh yue kakai nyang lagèe na boh yue deh. Tanyoe dah meuduek nyoe kon, taikot adat jameun. Adat nyoe, ika dari jameun keu jameun ka na. Jadi tanyoe harôh taikot cit, dek kana, ika jijaweueb tanyoe. Mé adat, oh adat. Mé tabèe keu jih le. Ya, hanya ibadah hana teubandeng ngon tabèe. Ijok ijang teueng jeuet. Tanyoe tajok keu jih, kita hadiahkan keu jih. Bukon tajok keu jih, ngon niet nyang dibalah lom tanyoe nyoe bukon tahadiahkan keu jih nyan, nyan jih nyan. Nyan, jak sama deungon tapeuutang. Jok lom tanyoe. Lah, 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 adoh lah. Bèk aju raya-raya, tacik kau kong kayèe. Ha, ha, hajam sa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adam, oh ya Adam, nyoe na Paman Zakaria ngon Mak Lehe. Oh. Meutamong lé duek inan. Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, juragan. Nyoe, duek, duek, tamong lé duek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni tamong. Malèe Pak Jasman? Malèe dapur ngon kupi. Oh, bagus. Nyoe ka lheueh cok dulu bak Adam. Kayak apa jadi Adam? Adam, Adam, keunoe neujak siat neuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pakon di lada? Ane bawa daya ut, Bang. Oh, jeuet, duek dilèe. Saya dah teubiet ka mulai pi kan dah mulai. Nyoe ada kemudahan bak ubi. Ka jeuet man, ka mulai ju aku dek dek dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Teurimong geunaséh nibak syedara-syedara lôn ban bandum nyang ka trok keunoe nilangkah deungon tujuan sunat rasul aneuk lôn atas nama Muhammad Adam nyang akan dilaksanakan khanuri jih tanggal 2 buleuen 11 2015. Jadi tujuan ulôn tuan kôi abang-abang adik-adik di sinoe untuk mupakat. Kadang na kureueng nibak lôn. Nyang bisa jok engkeu 500 keu si Adam. Alhamdulillah nyang meunan bang. Lôn nyang na keu mak lôn, kita-kita sangat. Bah, lôn bah lôn tanggong bu mantong. Alhamdulillah, sigoe nyoe badi masih. Bah, nyoe lôn na kemudahan lôn jok eungkôt mantong keu khanuri Adam. Na rezeki jok ya Allah, na péng 650, na beu u dua boh umpang. Alhamdulillah, ka teubantu untuk khanuri sunatan Muhammad Adam. Lôn teurimong geunaséh keupada abang-abang, adik-adik. Dan sigohlom tawoe tabaca doa ilèe. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.